Bonn apremidi, bilten milye lazournen pour sa Sanmdi le 11 Oktob. Bann gran tit aktyalite i dominen avek dezyenm tour eleksyon kot dimoun pe vote pour swazir en prezidan. Komisyon in dir ki ziska midi, mwens ki 50% dimoun ti'n fini vote. E toulede kandida prezidansyel in osi fini vote, e zot dir ki zot satisfe avek prosedir ki mannyer pe ale ziska prezan. Bann detay sa bilten aprezan. Ver 9h09 bomaten, kandida prezidansyel pour parti United Seychelles, US, Dokter Patrick Herminie, ti'n vin vote dan stasyon English River. Msye Herminie ti akonpannyen avek son madanm. Anndan stasyon, kandida prezidansyel parti United Seychelles ti bezwen fer en afidavi. Prosesis pe al tre byen. Ofet i byen ki zot in fer mwan siny afidavit akoz mon bann dokiman, sa dimoun ki sipoze vin ek dokiman in tonm malad. So, ou'n vwar ki mon pe respekte lalwa eleksyon. Mon tre satisfe avek prosesis li menm. Konte, parey ou konnen, nou ti annan en pe krentif lo sa bann ballot paper ki pa stanpe. E apre nou swazir sa loportinite pour demann ek politisyen pour aret met presyon lo Electoral Commission, sirtou lo sa sekretarya. Les zot fer zot travay anpe. War, mon krwar zot in fer bon travay so far, les zot fer zot travay, apre nou tou nou esper rezilta. Tandis ki kandida prezidansyel parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Wavel Ramkalawan, in akonpannyen avek son madanm e son trwa garson, ti ariv kot stasyon kot bann zabitan St Louis i vote, kot lekol segonder Belonie pour vote dan ver 10h15. Bon, premyerman, mon anvi dir Bondye in donn nou en zoli zour. E mon anvi dir ki mon priye ki okenn lafors fernwar, okenn lafors ki oule detri pei, i ganny met de kote e ki nou kapab war sa zoli lalimyer lo nou pei. Mon antre parey labitid, in pas vit e mon'n kas mon ballot e aprezan mon al debrouye, pas en bon lazournen. Ver midi, mwens ki 50% dimoun ti'n vote. Se Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, ki'n dir sa dan en interview en pti pe letan pase. Me selman in dir ki prosesis vote pe al byen. Bann electoral officers actually pe call nou pour dir nou pour dir napa dimoun dan laliny. E ziska 11h, nou'n record 24,768 dimoun ki'n vote. E sa i fer en poursantaz 32.15%. E sa statistik ki nou'n donn zot i depi 11h. Akoz mon pe donn zot depi 11h, akoz nou note pour dir menm si nou annan sa sistenm kot nou tag dimoun, i pa nou sistenm primer sa. Alor, se tan nou ganny lenformasyon, nou osi cross-check avek sa bann manually ki nou gannyen, sa tally form ki, sa tally sheet ki manually, me selman mon kapab konfirmen ki letan midi in sonnen, nou still pa ankor ariv 50%. Alor, mon a pran sa loportinite, mon a demann dimoun pour desann, stasyon i vid, napa dimoun, Praslin partou, La Digue, mon a demann zot pour desann pour ale, pour vote. Mon le demann ou en pti kestyon an relasyon avek bann devlopman ki'n arive yer. Nou'n vwar ki annan de kandida prezidansyel ki'n pronons zot lekor lo sa sitiasyon, lafason ki triyaz e kontaz devret ganny fer. Ki pozisyon Komisyon Eleksyon e eski zot pe mentenir zot regilasyon ki konte pou ganny fer parey in ganny stipile dan regilasyon? Komisyon Eleksyon i fonksyonn anba en lalwa, e Komisyon Eleksyon i osi fer bann prosedir ki i train son bann zofisye eleksyon. E wi, Komisyon Eleksyon pe mentenir lafason ki son bann staff in ganny train pour fer sorting out avek konte dan stasyon. Savedir nou pa pe antisip okenn sanzman dan prosedir triyaz e kontaz ozordi? Sa i korek, wi. I pou al parey in pase dan dernyen eleksyon. E petet ankor mon retourn lo to partisipasyon, apard Komisyon Eleksyon ki pe mobilize, travay avek bann diferan media houses pour ganny dimoun pour desann. Eski i annan okenn lezot petet mesaz ki ou oule ranforsi pour ki i annan en logmantasyon dan tandans poursantaz voter ki al vote ozordi apremidi? Nou'n aprann osi pour dir i annan bann parti politik ki pe mobiliz dimoun pour al vote, me selman mon a pran en en loportinite pour demann zot pour letan dimoun i fini vote, pour fer dimoun sorti kot stasyon, akoz nou'n ganny remark, konplent ki annan parti politik ki zot within sa 100 met. E lalwa i dir ou fodre ou outside sa 100 met ou pe rasanble, ou pa sipoze o bor en stasyon vote. E mon ava demann zot pour letan zot fini fer zot vote, zot ale, mon a demann bann dimoun pour kontinyen ekout medya, ekout medya, desann, vini, vin donn zot vot. Vote dan rezyon Nor ki kouver trwa distrik elektoral, Beau Vallon, Bel Ombre ek Glacis, in al byen, menm si bomaten ti napa en gran kantite dimoun dan bann laliny. Bel Ombre ek Glacis, apre premye erdtan, en pti pe plis ki 200 dimoun ti'n fini vote dan sa de distrik. E sa i parey pour distrik Beau Vallon. Beau Vallon i katriyenm pli gran distrik elektoral. Ler nou ti pas laba dan ver 6 er bomaten, ti deza annan en group dimoun an deor baro pe espere pour vote. Zis pour fer rapel, i annan 3514 voter ki'n anrezistre dan sa distrik. Stasyon vote Beau Vallon ti ouver egzakteman 7 er bomaten pour sa dezyenm tour eleksyon, konpare avek premye tour kot ti ouver 7 er 20. E sa i akoz bann zofisye eleksyon ti'n fini fer rekonsilyasyon papye vote sorti dan bann stasyon spesyal. Nou ti koz avek zofisye eleksyon pour stasyon vote Beau Vallon, Errol Chetty, en erdtan apre ki stasyon vote ti'n ouver. Parey labitid, nou annan nou bann formalite ki nou fer. Sa se calling out tou bann non ki dan, bann dimoun ki'n vot dan special station. Apre nou count tou bann ballot papers. Nou'n fini sa prosedir ver 6 er 5 bomaten. E tou bann agent ki ti la in byen obzerve, bann obzervater, zot in satisfe. Apre osi, mon'n advise bann dimoun ki ti kot baro, akoz bann voter i esper an deor baro kot Beau Vallon. Mon'n advise zot ki nou pou on time ozordi, e zot in byen satisfe. E nou'n fer zot bouze en pe boner pour vin ver kot laklas, kot polling station, pour zot by 7 er, nou deza pe kickstart nou bann premye voter. So, pour le moman la, i annan 204 dimoun ki'n vote. Lo kote Bel Ombre, konpare avek premye tour eleksyon, ler nou ti ariv kot stasyon vote dan ver 8 er kar, ti napa preski ditou dimoun dan laliny. Parey ti le ka pour stasyon vote Beau Vallon, ti annan de lasal vote. Enn pour non ki konmans avek A ziska L e lot pour non ki konmans avek M ziska Z. Bann ki ti pe vote ti kapab pase vitman pour egzers zot drwa e bann ki ti bezwen lasistans ti ganny asiste avek bann zofisye ki ti prezan. 3353 voter ti'n anrezistre pour vote dan distrik Bel Ombre. E zofisye eleksyon pour stasyon vote dan sa distrik, Ruth Fanchette, i dir ki pandan sa premye erdtan, 300 voter ti'n fini vote. Nou'n ariv isi ase granmaten, letan nou ti arive ti annan en pe dimoun dan laliny. Nou'n set up nou bann restan lekipman ki ti annan pour nou set up. Apre parey nou ti'n advise bann kandida reprezantatif, polling agent, counting agents, nou ti sipoze konmans kont nou bann unused ballot papers apartir 5 er. Nou'n arive, nou'n konmans konte, nou'n montre zot tou bann serial numbers ki ti annan. Apre osi nou ti annan en lalis sa voyaz, 178 dimoun ki ti'n fini vote. Sa nou'n call out, nou'n kont nou lanvlop osi ki nou sorti avek kot headquarters, tou sa la in balanse, nou'n kriye devan zot. Sa osi mon pou dir mannyer nou'n fer li en pti pe pli smooth, nou'n konmans en pti pe pli boner, nou'n fini a tan. Sitiasyon ti preski parey Glacis. Ti napa gran lake, me dimoun ti pe kontinyelman vini pour vote. Dan sa 3320 voter ki'n anrezistre dan distrik Glacis, dan ver 9 er, 456 dimoun ti'n fini vote. E parey ti le ka dan distrik Beau Vallon ek Bel Ombre, ti plizoumwen annan plis dimoun aze ki ti'n desann pour vin vote pli boner. E Nicolas Chamlay i zofisye eleksyon ki responsab stasyon vote Glacis. Very early, 5 er mwen 10, nou'n konmans konte. Konte, konte, konte. I annan bann nouvo prosedir, ou bezwen rekont bann ballot papers, et cetera. Rekont ankor bann ballot papers ki'n reste sorti special station. Kont bann dimoun ki'n vote lo zil, met zot lanvlop dan ballot box. E by 7 er, 7 er 2, nou'n kapab ouver. E by the time nou'n ouver, ti napa bokou dimoun osi, en. La prezan, 9 er in sonnen, dimoun in vini dousman, dousman. Zis pour rapel ou ki stasyon vote pour sa dezyenm tour eleksyon pe ouver ziska 7 er diswar. E zisteman, zournalis Marie-Andrée Asba i kot stasyon vote pour distrik Beau Vallon, kot i pou donn en mizazour lo sa prosesis dan sa distrik. Bon apremidi, nou isi kot stasyon vote distrik Beau Vallon, kot lekol segonder sa distrik. Sa i nou dezyenm fwa ki nou vin kot sa stasyon vote. E la nou'n vini pour nou rod en bilan, vi ki nou ti pase bomaten pour nou vwar ki mannyer sitiasyon i ete. Si zot kapab remarke, landrwa la kot dimoun pe vin vote i vid, napa lake, me sa i pa vedir ki dimoun pa pe vin vote. Depi bomaten ler nou'n vini, dimoun in kontinyelman vini, par enn, par de, par pti group, e la zot pe kontinyen vini. E avek mwan, parey bomaten, nou annan zofisye eleksyon ki ansarz stasyon vote Beau Vallon, Errol Chetty, ki li i pou donn nou en mizazour lo depi bomaten ziska la, ki mannyer sitiasyon i ete. Bonzour, bon apremidi à tous. Ziska 1 er la, nou annan 1628 dimoun ki'n vote. Selman par erdtan, nou average apepre 300 dimoun ki pe turn up pour vote. Ler nou met bann lanons bomaten, nou ganny bokou dimoun dan bann 10 er ki ti bezwen lasistans. E sa in mars ase smoothly akoz ti vid e zot in kapab pase e vote. Apre nou ganny bann dimoun normal ki'n vini apre sa. Apre nou ganny en drop, konmsi enn ler i annan dimoun ki vini, apre i annan en drop dan lakantite dimoun ki pe vini. So, so far, apepre erdtan 300 dimoun average. Eski ou kapab donn nou konbyen dimoun i annan lo rezis voter Beau Vallon, vi ki ou dir i annan en pti pe plis ki 1600 ki'n vote? Total i annan 3514 dimoun ki anrezistre pour vote dan distrik Beau Vallon. Yeah. Okenn issues ki ou'n gannyen ziska konmela? Pour le moman non, akoz i pe al en pe smoothly, bann dimoun i vini, zot pase. Annan de trwa affidavit ki nou pe fer, bann dimoun ki dokiman pa an ord, zot in marye, zot pa'n fer sa sanzman vreman kot biro eleksyon. So, nou pe lans en lapel pour bann dimoun ki napa okenn sanzman pour al ver biro eleksyon pour ki zot bann lenformasyon i ganny update lo master register. E ki bann prosen eleksyon ki pe vini, posibleman zot pa ganny bann issues ki bezwen fer affidavit ou espere, zot kapab pase byen. Bann voter i paret satisfe, vi ki zot pa bezwen esper kantite letan. Wi, so far, dimoun i, mon krwar, bann lanons ki pe vini, bann lenformasyon ki zot pe gannyen atraver medya, zot pe vini, e keksoz i mars smoothly, e mon remersi mon tim osi pour sa bon travay ki zot pe fer so far. Mon byen motive pour sa dezyenm round. Mersi Msye Chetty, e parey Msye Chetty in dir, bann dimoun pe kontinyelman vini, napa lake, dimoun i kapab vini vote vitman. E i annan en tim solid avek li pour kapab fer sa prosedir al byen. E parey zot okouran, stasyon vote Beau Vallon, parey tou lezot stasyon, pou fermen 7 er. Mersi Marie-André. Nou aprezan al Cascade kot zournalis Vitana Gabriel in pare pour donn en mizazour lo prosesis vote dan sa rezyon. Ebyen wi, parey dir fer resorti, nou retourn isi ankor, isi Cascade. Mon rapel ki dernyen fwa nou ti zwenn ti bomaten dan ver 7 er koumsa, Cascade, e ti annan en pti laliny ki ti'n formen, parski letan nou ti arive, stasyon ti fek ouver, ti annan en pti laliny ki ti'n formen. Me apre sa, dapre responsab stasyon, Miss Ramona Lawrence, i les nou konpran ki keksoz soule in vin par rafal. Kot enn fwa ki sa laliny in clear out, bann dimoun in konmans vin ant par rafal. E sa i leka la, si ou pou remarke la, i napa laliny in formen. Donk, dimoun, si zot vini, zot antre e zot vote, zot sorti, zot ale. Donk, i montre ou pour dir keksoz i al sitan vit, e parey mon pe dir, dimoun i vin par rafal. E se la, avek nou, nou reste ankor Miss Ramona, Miss Ramona, soule, depi dernyen fwa ki nou'n zwenn bomaten. Alor, en pti update ziska ler la, ki mannyer keksoz in ale? Bon apremidi. Mersi, Miss. Bon, la, ler nou rekord ki 379. E parey nou dir la, keksoz in run smooth. Bann pti bout, quiet, antre vitman pase. Soule, eski petet zot in ganny okenn bann pti problenm, mon pa konnen, petet zot in fer affidavit, petet i annan dimoun in vini, zot pa'n annan dokiman neseser, zot in rankontre bann problenm koumsa ozordi? Mon pa pou dir en problenm. Se bann formalite pour respekte avek imen. Nou'n fer affidavit, dimoun in idantifye zot. Bann formalite ki dapre lalwa i fer. Mon pa'n ganny okenn konmsi mon kapab dir problenm, konmsi ki la, ki nou kapab. Tou dimoun ki'n vin depi bomaten, zot in kapab vote. Tou dimoun in kapab vote. pa'n kapab. Master register i pa la. Alor, mersi byen, Miss Ramona. Donk, vwala, parey Miss Ramona in fer resorti, nou pou get en pti pe andan la, parey nou pou vwar, parey nou ti pe dir pli boner, i napa sa gran laliny isi Cascade. Kot si mon fer en vizit, zot sorti, zot ale. E lot distrik ki nou prezans pas ladan, i distrik Pointe Larue. Lo kote Pointe Larue, apartir 1 er, ti annan 1209 dimoun ki ti'n vote Pointe Larue. E osi ankor laba Pointe Larue, nou pe dir, parski dan tou stasyon kot nou pe ale, nou pe vwar menm keksoz, i napa sa laliny, i pa rafal, dimoun i vini zot antre, zot vote. Pointe Larue osi i menm parey, parey mon pe dir, i annan 1209 dimoun ki'n vote ziska ler la, dernyen sif ki nou'n gannyen 1 er apre midi. E laba Pointe Larue osi, keksoz in deroul ekstrememan byen, i napa okenn, mon kapab dir sa, i napa okenn issue mazer, kot parey isi Cascade, i annan dimoun ki bezwen affidavit, sa in bezwen ganny fer. E tou sa ki'n vini in kapab vote Pointe Larue. E Anse aux Pins osi, Anse aux Pins osi, nou distrik rezyon Les, apartir 1 er apre midi, ti annan apepre 1631 dimoun ki ti'n vote. Letan mon'n koz avek responsab stasyon pour Anse aux Pins, Manmzel Joël Perrault, i les mwan konpran pour dir ki, si ou le sa, i preski menm tape sa bann letan dan premye round, ver dan bann 1 er apre midi menm. I napa sa gran dekalaz, si ou le, i preski menm parey. Me pour Au Cap, ziska prezan, nou pa ankor reisi kapab antre an kontak avek zofisye ansarz pour nou kapab ganny bann dernyen sif. Me toudmenm, tou bann lendikasyon ki nou pe gannyen dan rezyon Les, sa ki'n ganny fer resorti, se ki to partisipasyon, si ou le, ziska ler, i ankor en pti pe ba. Savedir, i pe montre ou pour dir dimoun, pa konnen si petet dimoun pe esper lo tar pour zot desann, pour zot vin vote. Me toudmenm, zot pe fer nou konpran pour dir ki i ankor en pti pe ba to partisipasyon. E la, lapel pe ganny lanse avek bann dimoun Pointe Larue, Cascade, Au Cap, Anse aux Pins, desann, parey mon pe dir, ou vini, ou antre, napa laliny, ou vini, ou antre, ou pa fer ni menm 1 minit, ou pas ou vot, ou fini, ou ale. Ou konnen, ou napa pour debout dan gran laliny, soley, ou pour tonm feb, pour isi, pour laba, non. Napa sa, zis ou desann, ou vini, ou kas ou vot, e apre ou sorti, ou ale. E pe ekspekte, si keksoz kontinyen parey, donk, by 7 er diswar, sa kat stasyon dan sa kat distrik rezyon Les ava fermen. Byensir, la, apre bann zofisye ava pran en pti poz, e apartir 8 er diswar, la, prosedir konmans kont vot i ava konmanse. Donk, vwala en pti pe sitiasyon dan rezyon Les, ki mannyer nou ete la apartir 1 er apre midi. Mersi Vitana, e parey Vitana fek anonse, parey dan bann lezot rezyon dan Les osi, lakantite dimoun ki'n desann pour vin vote ziska 11 er apre midi i ba konpare avek premye tour eleksyon. Rezyon Les i konpri Anse aux Pins, Pointe Larue, Cascade ek Au Cap. Au Cap i pli gran distrik elektoral dan rezyon Les, avek 3372 dimoun ki'n anrezistre lo lalis voter. Dan premye round, 3132 dimoun ti vote, ladan 74 vot pa ti konte, ki fer valid vot ti 3058. E le de kandida ki pe konteste sa eleksyon, Dokter Patrick Herminie pour United Seychelles, ti ganny 1395 vot, tandis ki kandida Linyon Demokratik Sesel, Wavel Ramkalawan, li ti ganny 1500 vot. Konpare avek dernyen fwa, stasyon vote Au Cap ti ouver zis 7 er bomaten, deza ti annan en laliny ki ti'n formen, me ver 7 er 30 ti napa en laliny, vedir sa prosesis ti pe al vreman vit. E ler ki nou lekip ti retourn Au Cap ver 10 er en kar, 896 dimoun ti'n fini vote, dapre zofisye ansarz sa stasyon, Sir Bennett Accouche. Sa i en rediksyon konpare avek dan premye tour de semenn pase. Kitan Au Cap, nou lekip ti desann Anse aux Pins, laba ver 6 er bomaten, en pti laliny ti'n formen an deor baro lekol primer sa distrik. Anse aux Pins i annan li 3368 dimoun ki'n anrezistre lo lalis voter, ladan 2827 ti egzers zot drwa dan premye round. Kandida United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ti ganny 1391 vot, tandis ki kandida Linyon Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, li ti ganny 1246. Parey dan premye round, se Manmzel Joël Perrault ki responsab stasyon vote Anse aux Pins. Ler nou lekip ti retourn laba ver 10 er edmi bomaten, 955 dimoun ti'n vote, ki egal en poursantaz 28.36. Cascade ver 6h45 bomaten, bann voter ti'n alinyen an deor baro sa lekol. Egzakteman 7h bomaten, baro ti ouver pour zot egzers zot drwa. 2871 dimoun in anrezistre. Parey bann lezot distrik kot nou'n pase, Cascade osi sa prosesis ti pe al vreman vit, kot dan lespas 30 minit ti napa okenn dimoun dan laliny. Dan premye round, 1228 dimoun Cascade ti vot pour Msye Herminie, avek 1035 ki ti vot pour Msye Ramkalawan. Ver 10h30, 649 dimoun dan sa 2871 ti'n fini vote. Se ankor Madanm Ramona Lawrence ki responsab stasyon vote Cascade. To be honest with you, letan nou'n fini fer tou formalite administrativ andan, mon dir mon staff, be la si nou pran 5 minit, mon krwar relax, nou pou al konmanse, ti ankor 6h mwen 5, sa letan la. Mon ti krwar 7h mwen 5. Ki sa keksoz in ganny fer byen, leksitasyon, tou dimoun i anvi vini pour fer, pour fini. So. Alor, Miss Ramona, dernyen fwa nou vwar pour dir Cascade ti annan li 2871 dimoun lo rezis ki ti kalifye pour vote. Letan ou pe get laliny ozordi la avek dernyen fwa, e ti annan apepre 2443 ki ti vote. Eski ou krwar pour dir ozordi zot ava kapab sirpas sa sif, plis dimoun i ava kapab vini? Anyway, nou swete. Sa mon krwar i en swe pour nasyon Seselwa ki tou bann sitwayen vin fer zot devwar sivik. Me selman nou napa komann nou la, nou pa kapab konnen ki mannyer pou ete turnout lazournen. Me selman pour mwan, dernyen de semenn pase avek ozordi, nou war nou en pe menm parey. Konmans bomaten. Me dizon, kwa ki'n sanze isi Cascade? Eski, mon pa konnen, zot ankor annan menm kantite staff parey dernyen fwa, in pli, in diminyen, kwa ki'n sanze? Eski keksoz ankor parey, oubyen petet i annan serten sanzman? Non, an tou ka, mon annan 40 staff, selman la mon annan enn ki travay konman en risk manager avek IDC, so yer swar in inform mwan pour dir pa pe kapab, fini al lo en lot zil. Selman 39 staff, selman i oke. Akoz nou pou deza annan trwa staff ki ti pe fer ballot paper pour National Assembly, so nou pou servi zot. En pti lapel la pour bann dimoun isi Cascade. Anyway, mon pe swete ki zot tou zot desann, zot vin fer zot devwar. Apre tou, nou en sitwayen Sesel, nou bezwen vin fer sa pour nou pei. Demen nou pa pou kapab konplent si nou pa'n vin zwe nou rol sivik. E en pti keksoz mon anvi dir mon bann koleg yo, bon kouraz, nou tou nou ansanm, nou lo menm bato nou tou. Annou fer nou travay parey nou labitye fer avek sa dignite, professionalism. Akoz deor dimoun i poz en ta keksoz lo bann EOs, en, zot fer bann move alegasyon. So nou swete ki sa i pa kontinyen, akoz nou fer en travay ki vreman konpleks e difisil. Pa bokou dimoun ki pou anvi fer sa travay. So mon swet tou mon bann koleg yo bonn sans pour lazournen. Sekretarya, en tim, tou travay tre, tre byen ansanm, kot lanrezistreman, kot anler, kot CEO. Mon swete ki nou lazournen i pas byen nou tou, e 7h nou tou nou ferm nou stasyon, apre nou a konmans konte petet dan 8h. Pointe Larue i distrik rezyon Les avek pli pti git dimoun ki'n anrezistre lo rezis voter, en total 2546. Laba osi vote ti pe deroul par rafal avek bann dimoun ki ti vin ant ant. Dan premye round, kandida US, Dokter Herminie, ti ganny 1180 vot, avek kandida LDS, Msye Ramkalawan, ki ti ganny 836 vot. Ver 10h15, 586 dimoun ti'n vote Pointe Larue. Se Madanm Marie-Claude Rouillon ki responsab sa enn stasyon. Letan nou'n ouver, nou'n annan laliny, me selman so far nou annan 86 dimoun ki'n vote, e keksoz in al vreman vit. La parey ou war, nou napa personn. Alors, mon pe ankouraz dimoun ki le desann la, fer li la pour le moman, akoz zot pou napa bokou atann pour zot atann. Actually, zot pou zis antre, vote, ale. Eski, Madanm Rouillon, konpare avek de semenn pase, eski i annan okenn sanzman, mon pe dir sanzman petet dan lafason ki zot pe fer bann prosedir, mon konnen ti annan de laliny, eski i reste de laliny, en pti pe eski keksoz i konpare menm? Actually, nou annan en stasyon ki annan de laliny, apre nou annan en lot pti stasyon ki annan zis en laliny. Savedir nou annan trwa laliny. Me dernyen fwa problenm se ki nou ti annan de vot, en National Assembly ek Presidential. E ti annan plis ballot papers pour nou konte avan e pour nou donn count. Se sa ki ti fer nou prosedir en pe pli vit, pli tarde. La i annan zis pour prezidansyel, so it goes very fast. Nou aprezan al Praslin, kot vote kot stasyon Grand Anse Praslin pe al ase vit. Depi 7h bomaten ziska 10h45, in annan en rediksyon dan lakantite voter konpare avek lakantite dimoun ki'n vote dan premye tour eleksyon. Baro ti ouver egzakteman 7 er bomaten, kot en ventenn dimoun ti'n fini ariv kot baro pour vote. Zis 30 minit apre ki tou bann voter ki ti la in fini vote, latmosfer kot stasyon Grand Anse Praslin ti vin trankil. Kot la nou ti remarke ki napa dimoun dan laliny vote. Dernyen rekord ki nou'n gannyen ti 10 er bomaten, kot in annan 774 dimoun ki'n vin vote. Sa i 26 poursan voter dan sa distrik. An tou, i annan 2931 voter ki'n anrezistre dan distrik Grand Anse Praslin. Lasal kot voter ti vote pour premye tour eleksyon in reste parey. Zofisye ansarz sa stasyon, Stephen Rousseau, i dir ki tou pe deroul byen e ki zot in osi fer serten azisteman kot stasyon. Keksoz pour le moman i pe mars ase, well, pe mars byen. Selman ki arive, akoz nou ti annan sis nou bann travayer isi ki'n bezwen deplase pour al Baie Ste Anne pour al vote. Dan room 1, kot nou annan de stream, nou ti pe run zis en stream pour en moman. Aprezan nou laliny in vin en pti pe pli long. Be la nou pe run tou le de stream e la deza laliny pe diminye. E dimoun pa pou reste bokou letan dan laliny. Nou'n fer li pli fasil, nou'n met bann ramp dibwa pour sorti lo lavaran lekol pour antre anndan dan laklas. Sa nou'n fer, i pe mars byen. Apre en lot konsern osi ki sa partou dan tou bann lezot stasyon in arive, ki letan nou pe call dan de laklas, bann page number i kontinyen, i pa rekomans lo enn, parey ti leka dernyen fwa letan nou ti pe fer vote de semenn pase. Msye Rousseau i osi lans en lapel avek bann voter. Mon lapel i ki bann dimoun ki pa ankor vote, si zot desann, sirtou bann lo kote ki zot sinyatir i komans M ziska Z, nou napa preske ditou, laliny i vid pour en bon pe letan. Kot stasyon i annan prezans lapolis ki pe donn direksyon bann voter, osi byen ki bann zofisye Lakrwa Rouz Sesel, an ka okenn dimoun ki bezwen lasistans. E parey de semenn pase kot stasyon vote, bann obzervater parey ARID ek Citizen Democracy Watch ti osi prezan. Stasyon Grand Anse Praslin pou fermen 7 er diswar. Nou reste Praslin, e sa fwa si nou al dan distrik Baie Ste Anne, kot zournalis Sandra Laporte pour en rapor lo mannyer prosesis vote pe ale depi bomaten dan sa distrik. Keksoz i vreman kalm isi kot stasyon Baie Ste Anne Praslin. Napa bokou dimoun dan laliny, e menm si i annan enn de dimoun ki ankor pe vini, me vreman, vreman dousman. I annan lo lalis, zis pour fer ou rapel, 3585 non. E ziska la, zofisye ansarz sa stasyon, Meltan Usis, i dir ki pa ni menm lanmwatye dimoun ki'n vini depi bomaten. Ler stasyon ti ouver, ti annan bokou dimoun, me keksoz ti pe al de fason byen kordinen, akoz byensir, avek leksperyans Zedi ki'n arive ek sa premye tour ki ti fer de semenn pase, bann zofisye in aprann avek sa e vreman amelyor lafason ki keksoz pe ganny fer isi kot sa stasyon. Madanm Usis, kantite dimoun ziska 1 er ki zot in gannyen kot stasyon? Ziska 1 er nou'n ganny nou 1601 dimoun ki'n vote. E ki mannyer ou pe vwar sa kantite? Si mon pou konpar li avek le 27 Septanm, ti annan 1307 ki ti en pti pe mwens anfet pour 1 er, me menm sa, ou satisfe ek lakantite dimoun ki pe desann ozordi? Non, akoz letan ou pe gete, si nou annan nou 3585 dimoun, pour la 1 er, zis 1601 dimoun ki'n vote, i vreman minim. E nou pe war pour dir osi ki anba nou hall kot dimoun i standby pour avan zot vin dan laliny, i vreman vid. Ler ti'n ariv midi, nou ti war pour dir napa personn anba hall ki ti pe espere. Petet i annan dimoun ki pe dir zot pou esper en pti pe pli tar dan lazournen pour zot vini. Nou ti vwar le 27 ki mannyer ki keksoz ti ete. Stasyon ti ferm 17 minit pli tar, e menm sa, ler 7 er pe sonnen, ti annan ankor dimoun ki ti ankor pe vini. E sa ti fer ki, ki lenkonvenyans anfet ki sa i anmennen pour zot lo stasyon? Lenkonvenyans ki anmennen se ki si zot vin pli tar, ki apre ki nou'n fini fermen 7 er, nou bezwen war nou kontinyen fer vote ziska ler tou dimoun i fini. Lenkonvenyans ki kree nou se ki nou bezwen konmans nou counting pli tar. E plis nou counting i vin pli tar, se rezilta i antre pli tar. Mersi bokou, Madanm Usis. E osi isi kot stasyon, i annan, byensir, prezans Lakrwa Rouz. Avek mwan, i annan Sandra Rose. E Sandra i dir ki ziska prezan, li osi, parey avek de semenn pase, ti napa okenn lensidan, en? Wi, ziska prezan nou pa ankor rankontre okenn casualty. Keksoz pe pas vreman vit, akoz dimoun pa pe espere, so napa okenn rezon. Nou annan zis bann pti zofisye ki en pti pe fatige, nou donn zot en pti masaz lo zot lipye, zot ganny letan pour zot repoze, pour zot kapab ganny sa pti masaz, apard sa i oke. Sa i tre byen. E pli boner nou'n vwar plizyer dimoun ki'n vini, bann dimoun en pti aze, bann ki pa pe kapab marse, e nou'n vwar i annan serten dimoun ki pa ti pe kapab, ki ti pe rod lasistans avek wheelchair. Dan bann ka koumsa, ki Lakrwa Rouz i fer? Pour eleksyon, normalman, nou pa fer provizyon wheelchair, nou. Parey nou ti fer lanons. Sa i sipoze zot, sa dimoun ki zot in vin avek, oubyen zot parti politik ki'n anmenn zot ki provide sa wheelchair. Nou ki nou fer, nou la, kekfwa, si en casualty i tonbe, e i bezwen en lasistans wheelchair, la nou ava rod enn prete ki deza around. Me pour provide wheelchair, i pa nou louvraz pour fer, pour eleksyon. Mersi. E sa ki nou'n remarke pli boner, ti annan serten dimoun ki'n vin avek zot prop wheelchair, me pour bann ki ti napa, nou'n vwar ki serten ti pe ede, letan ki sa manm fanmir in fini anbark dan transpor, zot ti pret wheelchair avek en lot dimoun pour ki li kapab ganny asiste dan sa fason. E i ti remarkab ki mannyer ki a sak pwen bann lezot dimoun ki otour, zot pe donn en koudmen pour ed sa enn ki pe bezwen lasistans pour marse. Mersi Sandra. Sorti Praslin, nou al La Digue kot zournalis Julio Moustache pour donn en mizazour lo mannyer prosesis vote pe deroule lo sa zil depi bomaten. Ebyen, bonn apremidi, nou retourn avek zot ankor enn fwa isi, kot lekol La Digue, isi kot sant pour vote pour bann Zil Pros i ete. Ankor enn fwa avek nou, nou annan Miss Deborah Ernesta, ki ansarz stasyon eleksyon isi, ki pou donn nou en mizazour lo kwa vreman ki'n pase pandan lazournen. Miss Ernesta, dir nou en pe bann statistik mannyer pe ale ziska prezan. Well, bonn apremidi. As at 1 er apremidi, nou ti annan nou 886 dimoun ki'n vote. E parey ou war, Julio, nou napa laliny, dimoun pa pe desann. Pa konnen si zot pe esper lotar, be mon ti a lans en lapel, a dir bann dimoun desann, vini. Zot pa ni pe bezwen desann, debout dan laliny, zot a zis pase. Eski ou'n rankontre okenn problenm depi ou louvertir 7 er bomaten ziska prezan? Ziska la, non. Nou'n annan enn de afidavit, me selman i pa bokou. Pa gran kantite, nou annan de trwa dimoun ki'n marye ouswa divorse. Zot pa'n fer zot bann sanzman non. De trwa. Pa bokou ki napa kart idantite. Nou'n fer zot bann afidavit. Apard sa, nou napa gran issue. Okenn problenm dimoun ki pa'n anrezistre, okenn issue? Sa ou ti rankontre plis dan premye round? Ziska la, non, nou napa. Mon krwar zot in realize pour dir zot pa ti'n anrezistre, alor zot pa'n desann. Okenn lezot keksoz ki pe mars byen oubyen ki pe mars mal avek ou stasyon? Pour le moman, non, tou keksoz pe deroul byen. Nou pe fer sir tou bann papye pe ganny stanpe, ki ti en pti konsern. Bann papye pe ganny stanpe, bann dimoun pe kas zot vot byen menm. E wi, sa in sa ki pe arive isi dan stasyon Zil Pros, ki isi kot lekol La Digue. Parey Miss in donn son mesaz, i pe swete ki bann Digwa i desann e kas zot vot pour fer sir ki zot vot i konte. E avek sa, mon retourn lantenn Mahe pour larestan nouvel. Mersi, Julio. Nou aprezan retourn Mahe. Eleksyon dan rezyon Was Mahe, Anse Boileau, Grand Anse ek Port Glaud in deroul dan en latmosfer tre trankil, me ase vit bomaten. Konpare avek premye tour eleksyon de semenn pase, ozordi tou le trwa stasyon in ouver a ler e i pa'n vreman annan laliny. Nou ti ariv kot stasyon vote kot lekol segonder Anse Boileau ver 7 er mwen kar bomaten. Konpare avek premye tour eleksyon, kan ti annan en tre gran laliny ki ti ariv pros kot legliz laparwas, sa fwa si laliny ti bokou pli kourt, avek anviron 200 dimoun. Nou ti zwenn menm dimoun devan dan laliny e ankor enn fwa i ti enform nou ki i ti la depi 4 er bomaten. E konpare avek dernyen fwa kot baro prensipal ti ouver apre 7 er bomaten e vote ti konmans apre 7 er edmi bomaten, sa fwa si baro prensipal ti ouver ver 7 er mwen 10 bomaten e vote ti konmanse zis 7 er. Anse Boileau i annan 3456 voter ki'n anrezistre, e dernyen fwa 2929 dimoun ti vote. Parey kot laplipar stasyon, bann dimoun pe vot dan de lasal. 15 minit apre louvertir stasyon, 77 dimoun ti'n fini vote e en premye laliny ti'n vid. 203 dimoun ti'n fini vote dan bann stasyon spesyal atraver pei. Donald Sialor, zofisye elektoral ki ansarz stasyon Anse Boileau. Senpleman, se ki dan premye round, sa issue of rezis, kot parti sa bann line member ti pe kree serten pti problenm. Me la nou, ozordi, rezis in byen adjust. E letan nou cross out bann ki fini vote, nou cross out bann lanvlop. E byen boner, parey nou war ou menm ou, 7 er mwen 10, nou fer ouver baro, pa neseserman pour vote konmanse, me pour zot pli pros, pli pros ek laport, e 6, 7 er sharp, nou kick off. Nou ekspekte keksoz pou flow, nou pa ekspekte en gran, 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 gran laliny, e mon a profite, si nou pe ekoute lakour, si mon an direk, pour dir zot desann. Grand Anse Mahé, stasyon vote ki ti ouver i ferm pli tar dan premye tour eleksyon. I ti ouver ver 9 er mwen kar bomaten e fermen 9 er mwen kar aswar. Ler nou ti ariv laba ver 7 er edmi bomaten, ti napa okenn laliny. Zofisye ansarz sa stasyon, Madanm Françoise Main, i dir nou ki ler stasyon ti ouver, ti annan anviron 15 dimoun dan laliny. Grand Anse i annan 2677 dimoun ki'n anrezistre e 2290 zot ti vote dan premye tour. Ziska 8 er bomaten, 167 dimoun ti'n fini vote. I osi annan 174 lezot ki'n vote dan bann stasyon spesyal. Profite, desann, vini, konman laliny pa okenn laliny la at the moment. Zot ti kapab desann, zot pou pase byen vit e fer zot devwar epi lakour trankilman. Manmzel Pamela Simara e Msye Jimmy Cecil i parmi bann zabitan Grand Anse Mahé ki'n vote byen boner. Mon fanm ti vin dan 5 er, akoz mon ti pe on call, mon ti travay mon louvraz. Ozordi mon pa pe travay, mon deside vin pli boner. Lot fwa mon ti vini, ti fasil menm pour pase, ozordi menm tou. Selman ozordi ou a dir pli vid. Pa dir, imazin lot fwa bomaten, stasyon ti ouver pli tar. Kekfwa imazin ozordi, i ganny ata dimoun prezan bouz pli tar osi. Non, lot fwa mon ti vin apepre dan 10 er. 10 er, laliny ti en pe long. Selman mon ti nobou kapab pase avan bann dimoun ki kot mon ti ete dan dernyen laliny. Mon ti pas ase vit. Me konpare avek ozordi la, ozordi mon trouv konmsi napa dimoun, bokou dimoun dan laliny. Mon sitan laliny in flow, mon pase vit, mon vote. Mon pa'n pran mwan apre, mon pa'n pran 5 minit, mon vote la. Port Glaud avek 2101 voter i enn bann pli pti distrik elektoral dan pei, laba vote toultan i deroul vit e ou pa vreman zwenn laliny. 1818 dimoun ti vote dan premye tour. Laba osi, tou ti konmans aler. Msye Steve Hoareau i zofisye responsab sa stasyon. Zis 7 er, stasyon in ouver san okenn delay. E laliny petet ti annan apepre en ventenn letan nou fek ouver. Apre in flow zis parey nou war la, kot i trankil, latmosfer relax, kot dimoun pe vini tanzantan. E so far, 269 dimoun, letan mon'n gete 8 er 55 ki'n vote, ki reprezant apepre en 12% popilasyon, plis i annan 109 ki'n deza vote lo Outer Island, bann special station, e ki petet i kapab monte apepre en 20% so far pour Port Glaud. So, mon mazinen ki dimoun, dousman, dousman, i ava vini. E nou lekspektasyon se ki pou annan plis ki premye round, akoz letan ou get trend, dezyenm round, dimoun i tant pou vin plis. So, mon mesaz i kler. Desann, vin fer ou vot konte, sa i se ou civic duty, vin vote, nou la pour zot. Pa'n rankontre okenn sitiasyon ziska prezan kot serten dimoun petet pa'n kapab vote? Non. Sel affidavit ki mon'n fer, annefe de. I annan enn mon konnen madanm ki'n marye. Apre i annan en garson in vini, i napa ID, selman i annan en polling agent ki'n idantifye li, son non i lo lalis, e nou'n fer tou prosedir, sa garson in vote. Graham Savy, en zabitan Port Glaud, li pa ti vote dan premye tour eleksyon. Akoz mon konnen, wi, i ti pou vin an dezyenm round. Sanmenm sa, ozordi mon vin vote, fer mon prezans konte. Sa ki vini sanmenm, nou aksepte li, selman nou pa lager, pour nou viv, bezwen viv parey an fanmir, eleksyon zis pour ozordi fini, pour lavi kontinyen. Port Glaud, nou ti zwenn enn bann obzervater Linyon Afriken. Nou a rapel ki dan rezyon Was, se bann kandida parti US ki'n ganny elekte konman MNA pour tou le trwa distrik. Sa trwa zofisye ki responsab stasyon dan rezyon Sid Mahé, sa i Takamaka, Anse Royale e Baie Lazare, pe demann dimoun ki pa ankor vote pour desann e egzers zot drwa sivik. Depi bomaten, nou lekip pe fer letour dan sa trwa distrik pour vwar deroulman vote. Dan distrik Baie Lazare, stasyon vote ti ouver zis 7 er bomaten e dan laliny ti napa kantite dimoun parey dan premye tour. Ver 7 er 15, nou ti tras larout pour Takamaka e ler nou ti arive, ver 7 er 35, ti napa bokou dimoun dan laliny e zofisye ansarz sa stasyon, Linda Desaubin, ti donn nou lenformasyon lo deroulman vote. Ti annan en bon pti pe dimoun dan laliny, me tou dimoun in pase e vit parey ou war deor napa personn. Nou annan, ziska 7 er 30, 169 ti'n fini vote. La nou annan very few, me dimoun pe dousman, dousman i vini. Stasyon i kler, i vini, i fer ale, i fini. Anse Royale osi, ver 9 er, ler nou ti ariv laba, ti napa preski ditou dimoun dan laliny. Zofisye eleksyon Marinette Moustache pe demann dimoun pour desann e egzers zot drwa sivik. Stasyon in ouver zis 7 er. E ler nou'n vini granmaten, nou'n fer bann prosedir parey labitid, kont bann ballot papers devan bann polling agents, kont bann unused ballot papers from special stations, kont nou bann lanvlop, bann vot ki'n ganny cast dan special stations. Apre, nou'n kriy bann non bann dimoun ki'n vote dan special stations. Nou'n fini zis 6 er e mon staff in ganny 1 erdtan pour zot pran en pti break. Apre, nou'n ouver stasyon 7 er on the dot. Ziska la, 8 er 45, petet konbyen dimoun ki'n vote e ki mannyer pe ale? Nou'n pran en kont 8 er 30, 403 dimoun ki'n vote so far. I en pti pe dezapwentan parski laliny i vid, mon pa war dimoun pe desann pour vin vote. So, mon ti ava les en lapel avek zot pour desann, egzers zot drwa, zot in ganny en dezyenm sans pour zot egzers zot drwa e elekte en dirizan pour pei. Alors, fer li zot devwar e desann vin vote. Konpare avek premye round, premye tour, petet ti bokou plis ki la? Ya, premye tour ti en pti pe plis ki la. La nou pe war laliny preski vid. Ver 10 er bomaten, ler nou ti retourn Baie Lazare, laliny pa ti long e zofisye ansarz sa stasyon, Russell Finesse, i dir tou keksoz pe al byen parey dan premye tour. Nou'n ouver 7 er bomaten e ziska la pe mars tre byen. So, ou menm si ou regard en pti pe, nou napa dimoun. So, ou vini, ou pase, ou antre, less than 2 minit ou'n fini fer tou ou tranzaksyon. Petet kantite dimoun ziska la ki'n vote? Dernyen statistik ki nou ti anvoy anba ti 9 er bomaten, ti 500. Me depi sa in vin ankor, la 10 er nou pran en lot statistik. So mon prezimen in kapab pas ankor en 150 a 200 dimoun depi sa letan. Petet konpare avek premye tour, ki mannyer ou'n vwar turnout ziska la? Pour le moman, i ankor en pe boner pour mwan dir, akoz ou a krwar bann dimoun pe tranp tranpe pour, akoz i vin bann pti rafal. So, nou pa kapab konnen egzakteman pour le moman. Pour mwan dir ou vre turnout, fodre ziska ler i fermen. Pour le moman, i enposib pour mwan dir ou si i pou bon oubyen si i pa pou bon. Nou'n osi ganny reaksyon enn de voter ki'n vin vote bomaten Baie Lazare e Anse Royale. Vin granmaten i bon parski ou konnen, dan apremidi soley en pe for, sirtou kot nou ete la. Mon profite, mon dir mon vini fer li enn fwa pour tou, apre asize espere, esper sa rezilta li menm. E nou dan second round, nou bezwen vot vit, konmsi mon konsey tou bann dimoun tou, desann vote, vin fer nou drwa sivik. Napa soley, byen bon, savedir pli vit, pli posib ou fini. Mon'n swazir pour vin bomaten akoz mon annan mon paran ki aze, prezan nou dir nou bouz boner, nou vin bomaten, apre zot a ganny zot letan kot lakour pour zot fer lerestan keksoz, repoze, e asize esper rezilta ler in pare pour donnen. E dan rezyon Santral 1, nou lekip in pas kot stasyon vote pour distrik Mont Buxton, Bel Air e St Louis. Tou le trwa stasyon vote ti ouver aler pour sa dezyenm tour eleksyon, konpare avek premye tour, kot stasyon vote Mont Buxton ek St Louis ti ganny en pe retar. Lakantite dimoun ki'n vote dan distrik Bel Air ver 11 er bomaten ti 744, e pour distrik St Louis ti 808, e lo kote distrik Mont Buxton ti 788. Ver 6 er 45 bomaten, ti deza annan en gran nonm dimoun pe espere dan laliny kot lekol Lakres La Rosière pour egzers zot drwa kot stasyon vote pour bann zabitan distrik Mont Buxton. E sete ver 7 er bomaten ki baro kot sa stasyon ti ouver avek zabitan sa distrik pour konmans vote. I annan 30 zofisye eleksyon ki pe travay dan sa stasyon, de zofisye lapolis, de zofisye Lakrwa Rouz, ansanm avek bann obzervater lokal ek enternasyonal ki fer apepre 36 dimoun antou. Laliny pour premye 1 hour, byensir, dimoun in vin vot boner, laliny la. Nou ekspekte taler keksoz i a stabilize, and dimoun ava mwens dan laliny. Satisfe. Se pa parey ou war la, i annan de dimoun ki pe sey le vini, dir i pa byen, i malad. Ou ekspekte, a. So nou pou sey fer zot kapab pase vote fini. Ler rezis ti fermen, nou ti anrezistre 2905 dimoun vote. E rezis ti ankor parey. Ozordi bomaten, nou'n vini depi 5 er, nou'n konmans nou bann prosedir, sort out lo bann zil, sort out lo bann outer islands, ek Mahé Special Station. Nou'n fini fer prosedir, nou'n kont 150 dimoun ki vot an deor stasyon. Apre nou'n kont bann papye ballot ki'n unused. E nou'n fini fer sa, e nou'n nobou ouver 7 er atan. Ver 8 er bomaten kot stasyon pour bann zabitan St Louis ki baze kot lekol segonder Belonie, ti napa preski personn dan laliny. Zofisye eleksyon pour stasyon St Louis, Georgie Robert, pe ankouraz zabitan sa distrik pour desann konman i ankor boner, vi ki laliny i preski vid. Nou ti ouver baro 7 er mwen 5, e laport stasyon pour dimoun al vote ti ouver egzakteman 7 er. E ziska prezan, tou keksoz pe al byen, napa okenn problenm, vi ki tou preparasyon ti'n ganny fer byen boner, akoz depi 4 er edmi nou'n arive pour al bann zafer, bann polling agents, tou dimoun in dakor avek prosedir ziska prezan. Donk nou pa ankor ganny okenn konplent ziska prezan. Bomaten, ti annan en pe laliny, bomaten ti ouver, ti annan en pe laliny, me selman, vi ki nou annan de laliny anndan, avek enn laba, nou'n al vreman vit, e mon hope ki taler dimoun i desann. So, selman, mon pe demann en lapel akoz nou konnen Seselwa i annan en latitid vin otar. So, I hope zot pa vin otar, zot desann byen boner, egzers zot drwa. Non, nou annan 2572 dimoun, 132 in fini vote dan stasyon spesyal. Savedir nou ekspekte apepre 2400 e kek dimoun pour vote ozordi. Si zot vini, pou annan apepre 2000 e kek, 2400 keksoz. Pareyman, kot stasyon vote pour bann zabitan distrik Bel Air, ki sitiye kot lekol primer Belo, laliny ti vid e dimoun ti pe vin par rafal. Nou lekip ti pas kot sa stasyon ver 8 er kar e zofisye eleksyon sa stasyon, Patrick Kuppusamy, i dir ki baro ti ouver zis 7 er. La ou pou dir, nou ti annan en gran queue, letan nou konmanse apepre en 60 dimoun dan laliny, lot kote laba petet en trantenn. Me by letan dir ou 7 er 20 la, ti laliny, i parey ti ete la, vin par enn, vin par de, vin par trwa. Nou pa'n zanmen ganny ankor en queue of more than five. Mon ti a voudre dir dimoun desann, ki ankor boner, e laliny, i napa dimoun, zot, i pou vin pli fasil pour zot, zot antre, zot sorti, akoz mon ti menm pe sey time bomaten, by less than a minute, dimoun i vot. Ya. Akoz nou pe vot fer sa eleksyon, e i al pli vit ki lot fwa, e nou turnout pour le moman, i annan apepre 50 dimoun in vote apepre. E sa sete sitiasyon dan sa trwa stasyon vote bomaten. Pour rezyon Santral 2, nou al kot stasyon vote Les Mamelles, kot zournalis Yana Malbouk in pare pour donn en rapor lo mannyer prosesis vote pe deroule laba pour sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Isi an direk kot stasyon vote dan distrik Les Mamelles. E parey nou kapab vwar anndan dan lasal, napa preski annan personn ki pe vote e ou war pour dir prosesis pe al ase vit lo sa enn stasyon. E zisteman, avek nou la, Msye Martin Mathiot, ki ansarz sa enn stasyon. E zisteman, Msye Mathiot, si ou kapab dir nou en pti pe preparasyon, mannyer in ale depi bomaten, e osi ler ki zot in konmanse. Wi, nou'n ariv kot stasyon 4 er kar bomaten. Apre nou konmans vote, nou fer aranzman. Par egzanp, nou bezwen, stasyon i bezwen telefon, nou fer, bon, e dezyenmman, nou ti annan bann lanvlop, bon, other station. 121, 121 dimoun ki'n vote. Apre, fer sir ki sa bann lanvlop, fer sir 121 lanvlop parey. Nek ankor, tou ballot paper ki nou resevwar, bezwen konte. Sa bann premye zour, fer sir ki tou ballot paper konmans vote. E stasyon ouver 7 er. E zisteman, Msye Mathiot, eski ti annan serten defi ki zot ti rankontre dan premye tour eleksyon? E si wi, kwa ki zot in fer diferaman ozordi pour esey evite? Nou, dan eleksyon, nou pa'n ganny gran defi. Nou kontinyen parey, prosedir parey. Parey nou sa voyaz, nou annan eleksyon. E prosedir i pli vit. Apre osi, i annan en sanzman ki dan eleksyon, nou ti annan de tablet. De sa plas. Parey dan room 1, nou annan de tablet. Nou, i annan seksyon apre fer retourn sa. Me la nou annan de tablet, so tou keksoz i flow. Tou keksoz i flow, i ale. E si ou kapab dir nou en pti pe lo bann sif depi bomaten la, kantite dimoun ki'n vote, e si zot annan en pti pe apepre kantite bann affidavit osi in ganny fer. Bann konnen nou statistik pour le 1 erdtan. E dernyen fwa ti pour 1 er. Donk, nou ti annan 142. E affidavit, apre dezyenm affidavit. Keksoz ki nou an plis la, se assisted voters. Ki nou apre 40 nou ganny pour le moman. Ok, mon a dir mersi, Msye Mathiot. E nou pou kontinyen avek bann lezot statistik dan lezot trwa distrik pour rezyon Santral 2. E premye stasyon ki nou'n pas lo la, ti pour Mont Fleuri. E zisteman, depi midi, dernyen ler ki nou ti'n ganny bann update avek zot, zot ti annan zot 1066 voter ki ti'n vote. E apre nou'n pas dan distrik Plaisance, kot zot aktyelman la dan Santral 2, zot ki pli o avek 1507 dimoun ki'n fini vote. E konpare avek premye tour eleksyon, zot sa sif la, anefe, i pli o ki zot ti annan by midi de semenn pase dan premye tour. E osi lo kote Roche Caiman, zot annan zot 1047 dimoun ki'n vote depi midi. E la nou, parey tou stasyon, zot pe osi fer sorti ki pour dimoun desann vin vote, akoz parey ou war, zot tou zot pe dir ki stasyon i ase lib e prosesis pe al ase vit. E la nou pe espere ki tou keksoz i kontinyen normal pour sa lazournen ozordi. Mersi, Yana. Apard sa 26 stasyon dan bann distrik kot bann voter pe fer zot devwar sivik, i osi annan en stasyon spesyal kot National House. Laba se bann dimoun Praslin, Grand Anse ek Baie Ste Anne, La Digue ek Silhouette, ansanm avek lezot pti zil ki dimoun pe reste ouswa travay Mahé ki pe vote. Sa stasyon ti ouver 7 er 26 bomaten. Bann dimoun ti klase dan trwa diferan laliny, sa i dapre landrwa ki zot sorti. Zofisye ansarz sa stasyon, Francky Laporte, i dir ki sa stasyon spesyal i en pe difisil pour defini vreman ki kantite dimoun ki pou vin vote dan sa stasyon. Well, nou'n ganny en pti gin retar pour ouver, instead of 7 er, nou'n ouver 7 er 26. Avek en pti gin, parey nou bezwen pran kont, nou kont tou nou bann ballot papers ki nou'n resevwar from stasyon, e osi, keksoz nou'n fer bokou pridan lo bann lezot lalis sa bann voter ki'n vote dan bann lezot special station pandan Zedi e yer osi. E nou'n fer sir nou'n pas lo sakenn sa pour Grand Anse Praslin, nou'n li lalis antye, e Baie Ste Anne Praslin osi nou'n li, e osi Inner Island osi nou'n li. Nou'n pas lo sa, sa in met en pti pe Akoz nou'n fer li, fer sir ki tou bann lazans osi ki la pe take note tou, fer sir zot tou record li byen. E ki kantite ballot paper zot in vin avek? Well, par kont, la, an se moman, nou ti annan nou anviron 950 ballot paper an tou pour sa trwa distrik ki nou pe fer vot lo la. E nou panse i ase sifizaman pour nou kapab conduct sa eleksyon ziska midi. E par kont, kekfwa ou le en pe statistik ki'n deroule ziska an se moman, 11 er, nou annan nou apepre 430 voter ki'n pase, ki'n kapab deservi zot vot an se moman. E eski letan nou dir bann dokiman esansyel, si se en kart idantite ek en paspor ki bann dimoun i devret vin avek ki valid, e si zot in ganny bann problenm avek bann kart idantite, paspor, ouswa zot bezwen fer bann affidavit? Well, i annan, pour et fran, i annan enn de affidavit ki bezwen ganny fer. Akoz par kont, i annan serten bann dimoun ki zot idantite i pa parey, parey kekfwa bann ki'n marye, zot in sanz zot sinyatir. Ben, nou'n fer le neseser, si zot anrezistreman voter i en keksoz ki korek, nou'n fer affidavit, nou'n sertifye, e zot in ganny sans egzers zot drwa. E par kont osi, nou'n ganny apepre de ou trwa ki'n vini, zot dir nou napa okenn dokiman. Me par kont, dan nou stasyon vote, si i annan dimoun ki konn zot, ki kapab idantifye zot, sa osi nou'n fer en dokiman affidavit pour zot, ki kapab idantifye zot, e nou ganny konman temwen, pour dir wi, sa dimoun anba sa non, OK, e avek zot ID number ki koresponn avek nou rezis, e osi nou'n permet zot pour zot kapab vote. Akoz se sa nou lobzektif, se o mwen posib, dan tout latransparans, baze avek lalwa eleksyon, donn tou dimoun zot sans pour kapab egzers zot drwa. Ver 11 er bomaten, letan nou ti kot sa stasyon, ti ankor annan en pe dimoun dan laliny e ankor pe vini pour vote. Sa stasyon in ekspekte fermen midi. E aprezan, nou al Anse Etoile, kot zournalis Yuri Bika i ete pour donn en mizazour lo prosesis eleksyon dan sa distrik. Bonn apremidi, nou isi la kot stasyon vote isi dan distrik Anse Etoile, kot la sa distrik depi bomaten 7 er in ouver. E zisteman, avek mwan i annan Msye Jean-Paul Dofe ki ansarz sa stasyon vote. En pti pe, Msye Dofe, depi bomaten ki mannyer tou in deroule? Pour ziska prezan, keksoz pa pe tro mal ale. E nou pe deroul ase byen. Ziska la, ler nou pe al anvoy statistik la pour 2 er, i annan 2439 voter ki'n cast vote, but that i enkli bann dimoun ki'n vote from special station. E en pti pe from premye round e la dezyenm round konpare la, ki mannyer ou war bann vote, bann prosedir in marse li menm? Bon, pour dir laverite, prosedir lo nou kot, depi bomaten, in en pe slow. Akoz voter turnout ti en pe slow lo bomaten. Me selman la mon war li pe pick up en pe, but still, it could be better. So, mon ti a kontinyelman demann bann voter Anse Etoile pour, silvouple, desann e vin egzers zot drwa pour zot vote. Kantite letan ou war bann dimoun pe fer dan laliny, pe fer long letan ouswa laliny pe mars ase vit? Mon war laliny pe mars ase vit, akoz la parey ou pou gete kot room 1, napa okenn dimoun, e kot room 2, i annan mon krwar barely trwa dimoun dan laliny. But dimoun, voter pa pe fer kantite letan dan laliny la pour le moman. E la ki zot pe ekspekte la from apremidi ziska 7 er ler i fermen? Mon konparezon ki mon ti pe plan, sete ki mon ti pou ganny plis voter lo bomaten e apremidi ti pou settle en pe. Me la mon pe ekspekte kekfwa sa bann ki pa ankor vote prezan vin lo apremidi pour zot vin vote. Mersi Msye Dofe, bonn sans pour ou ek ou lekip ziska 7 er. E wi, sa ti en pti pe mizazour ki pe pase isi dan distrik Anse Etoile. E parey Msye Dofe in dir, kot room 1, napa bokou dimoun ki pe antre. E kot room 2, i annan en pti pe dimoun la dan laliny, parey ou kapab trouve, i annan trwa a kat dimoun. E laliny pe deroul ase vit. Kot la, konman dimoun i arive, zot pa fer plis ki 2 a 3 a 5 minit dan laliny. E zot pe mars ase vit ziska prezan. E en ta dimoun pe kontinyelman vin vote. E zisteman, sa ti en pti pe mizazour ki pe pase dan distrik Anse Etoile. Nou pou retourn dan stidyo. Mersi Yuri. E sa reportaz ki swiv i donn en apersi lo prosesis eleksyon dan distrik Anse Etoile e Rivière Anglaise bomaten, letan sa de stasyon vote ti ouver. egzakteman 7 er bomaten ki bann manm zofisye eleksyon ti ouver baro kot lekol primer Anse Etoile pour bann dimoun kapab antre e konmans vote. La depi obor baro menm, bann zofisye ti pe tyek kart idantite bann dimoun pour fer sir zot konnen ki landrwa zot pe ale dapre zot sinyatir. Ti annan kat seksyon pour vote, sa i A ziska C, D ziska J, K ziska N e O ziska Z pour fasilit vote. Anse Etoile i pli gran distrik elektoral, kot la i annan 4191 dimoun ki anrezistre dan sa distrik. Apre sa, nou lekip ti diriz kot lekol segonder Rivière Anglaise, kot bann zabitan sa distrik ti pe vote. Anviron 9 er bomaten, ti napa laliny kot sa stasyon, la bann dimoun ti pe vot vreman vit. Zofisye eleksyon pour stasyon vote Rivière Anglaise, Madanm Jerina Achieve, i dir ki tou keksoz in mars byen depi ler in ouver. English River Polling Station in ouver depi 7 er e la i 9 er, apepre 2 er tan depi ler nou'n ouver. Tou keksoz pe al ase byen, smooth, laliny pa gran, i pe flow, parey ou pou war dan toulede stasyon. E to date, anyway, la ziska 9 er, apepre 400 dimoun in pas dan laliny, in fini fer zot drwa sivik. English River li menm i annan apepre 2945 dimoun, si zot tou zot desann pour kapab vote dan sa stasyon ozordi. Premye round avek dezyenm round, nou konnen nou bann shortcomings, nou bann set-up, nou'n amelyore, nou'n improve lo la, mon kapab dir. So things are really running very smooth this morning. Depi ler nou'n ouver 7 er, nou pa ankor ganny okenn sa bann problenm. So keksoz pe al byen parey mon'n dir. Tou dimoun pe desann avek zot ID card, whatever is required to go through. Kot sa stasyon vote, i annan de seksyon, sa i let alfabet A ziska J e K ziska Z. Loperasyon pour retrouv sa trwa viziter dan rezyon Mont Cébert Cascade in en sikse. Lapolis i dir ki sa trwa dimoun ti ganny retrouve granmaten e zot sen e sof. Sa loperasyon resers ti konmans ver 2 er apremidi yer Vandredi, letan lapolis ti ganny en rapor. E deswit, ansanm avek lezot unit e osi sivilyen, resers ti konmanse, ki'n al tou lannwit ziska ki zot in trouv sa trwa viziter ver 1 er kar bomaten. Lapolis pa'n donn detay nasyonalite sa trwa viziter. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon larestan lazournen.